Mandibulise kunenonke indlalifa zikaYesu Kristu, abantwana bobukumkani bukaThixo, the heirs of the kingdom. Ndiyamthanda kakhulu uPetros xa esebenzisa elihlobo lokusibulisa sizazi uba singobani na. That identity in Christ, ukuzazi bokubani na kuYesu Kristu, ibalulekile kakhulu loo nto. Namhlanje ndiyaphinda ndibulise egameni elihle lenkosi uYesu. Sizawuthandaza xa sawungena siqhubeka nesifundo sokumisela kwexesha lokuthandaza besiqhubeka naso kule session iphelileyo, siqhubeka naso sigqibezela sona ngoku. Masithandaze. Bawo wethu oyingcwele, siyabulela Thixo wethu namandla, nguwe wedwa uThixo owazi inhliziyo zethu. Ndiyacinga nambawo kuthi ngenye imini Nkosi apostles zase selection zikukhetho ezazikulo Thixo wethu, ngoba the 12th disciple enguYuda Iscariot ayisekho. Kufuneka ozongezela inani bawo lithi izwi lakho bathandaza bathi mazi wenhliziyo. Nam Nkosi ngeli xesha ndithi mazi wenhliziyo egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Bawo ingcwele sikele sisifundo sanamhlanje, usikele abantwana bakho besaphulaphule Nkosi, besangene Thixo wethu kweli gumbi lokufunda. Siyabulela bawo, sikela konke ngoYesu Kristu inkosi yami, amen. Siyabulela kakhulu bathandekayo ngendlela emangalisayo. Siyaqhubeka nesi sifundo. Ndiyacela ukuba siqale xa sikule njongo sithetha ngayo, siqale apha kwi-Exodus, apho bendike ndathetha kule game phelileyo okanye kwesi sifundo bendiqhubeka naso kule game idlulileyo bafundi, isithi ukumisela ixesha lomthandazo. Ndike ndacaphula apha amazwi kwincwadi ye-Exodus chapter 33 verse 11. Cela siwafunde. Afunda ngolu hlobo: uYehova wathetha kuMoses bekhangelene ebusweni, njengomntu ethetha nomhlobo wakhe, wabuyela kwasemingqubeni. Ndiyabulela kuThixo ngelizwi. Likhuthaza kakhulu eli lizwi. Basazi uba xa siphaya kwela gumbi lokuthandaza, siphaya kwela xesha lokuthandaza, uThixo ukunye nathi phaya. uThixo kunye nathi pha. Eli xesha lithi uMoses noThixo bathetha bobabini, bethetha njengomhlobo, ubuso ngobuso, face to face. Mayibongwe inkosi. Siyambulela uThixo kakhulu namhlanje ukuthi kusabalekile mfundi ukuthi wazi ukuthi esi sifundo sisifundo sokukhulisa wena. Siseko esi sithetha ngaso, sisifundi sokukhulisa wena uba ukhule ungumKristu. Ndike ndatsho ke kule lithuba liphelileyo, naxa sawuphinda sibuye sizawuthetha ngenjongo kule nto ibalulekileyo sithetha ngayo yomisela ixesha lothandaza. Injongo, incwadi kaMateyu chapter 6 verse 6 ithi, ke wena xa usukuba uthandaza, ngena egumbini lakho uthi uluvalile ucango lwakho, uthandaze kuyihlo emfihlakalweni, kuyihlo osemfihlakalweni. Uluvalile ucango, uzawuthandaza emfihlakalweni, uthandaza kuyihlo osemfihlakalweni. Utsho lo verse 6 ngumgaqo olandelayo mfundi wesiseko wakwamoya. Incwadi kaPetros chapter 2 eyokuqala verse 2 ithi, walangazeleleni ngokwentsana amasi angawelizwi ukuze nikhule ngawo. Okulangazelela sithetha ngako mfundi kukulangazelela uthandaza. Ulangazelela uthandaza. Le nto ikukuthandaza into edingeka ukuba uyilangazelele, uyifune, uyinxanelwe,
ibe lapha kuwe emphefumulweni wakho nasemoyeni wakho nebody yakho izichazele ukuthi ngokwenzeka into emele bayenzeke ebubomi bakho bakwamoya ngumgaqo siseko wakho wakwamoya, lento kuthiwa i-constitution ngesingesi iyalawula indaba yomthandazo, ilawula kuwe mfundi, ilawula ubomi bakho bonke, isekelwe ekubeni ba ulangazelele. Khumbula amazwi athetha encwadini yendumiso zikaDavide athi ziyolise ngoYehova wokunika okunqwenelwa inhliziyo yakho, okulangazelela. iBhayibheli yesingesi ithi desire, ziyolise, delight, ziyolise ngoYehova wokunika okunqwenelwa inhliziyo yakho. Lixesha eli mfundi elibaluleke kakhulu kuwe xa ungumntwana kaThixo. Apha sifundisa abantu abasanda ukuguquka, abantu kuthiwa zii-new converts. Le klasi sikuyo okanye eli gumbi sikulo ligumbi okanye iklasi ye-new converts, ligumbi labantu abasanda ukuguquka. Nazi ke mfundi phambi kwakho namhlanje i-constitution, umgaqo, into eza kulawula ubomi bakho bonke bokuhamba noKristu Yesu, ubomi bakho bonke bokukhonza, kukuba ube ngumntwana kaThixo osekelwe ekubeni uba uthandaze, osekelwe ukuba uyazi uba le nto ingumthandazo yinto ongakwaziyo uphila ngaphandle kwayo xa ungumntwana kaThixo, ungumKristu. Uyixelelwa le nto ukuze ihlale kuwe, isoloko izingisa apha kuwe, umxhelo wakho lo, umxhelo wakho which is a passion, umxhelo, i-passion, ube nomxhelo wokuthandaza, ube nomonde wokuthandaza, uzingise ekuthandazeni, usoloko uthandaza ngumgaqo siseko esiwufumana kule ncwadi kaPetros yokuqala, umpostile chapter 2 verses 2. Itsho kuyavakala mfundi, kuyavakala uThixo usemsebenzini ngalo mzuzu. Nam ndiyeva njengoba ndihleli kule ndawo ndikuyo nje uba lena iyandichukumisa kakhulu yoba sowukhona egumbini, yazi into mawuyenze. Sowukhona kwela gumbi, yazi uba kufanele ukuba uthethe noThixo, uba nithetha ubuso ngobuso. Xa nithetha awuthethi nomntu ositheleyo kuwe, uthetha nomntu ubuso ngobuso, uThixo. Njengoba uMoses naye wathetha noThixo ubuso ngobuso ethandaza, wathetha naye embona. Nawe mfundi mbone xa ungene kwela gumbi, mbone, wazi ukuthi nguThixo obonakalayo lo. uThixo bona likhona ichorus elithi xa the wabonakala sawufana kunye naye. Siyambona mfundi lo Thixo, ndiyambona ngalo mzuzu ndihleli apha, ndihleli kule ndawo ndihleli kuyo, ndifundisa kuyo, ndiyambona uThixo indlela amangalisa ngayo. Iyaqhubeka indaba yomgaqo kamoya, umgaqo siseko kamoya. Olu langazelelo lukhulu mfundi, lukhulayo, nokukhula luphawu lwempilo yomntwana, luphawu yempilo yomntwana, luphawu lempilo yomntwana. Mfundi, lento ifaniswa njengoba ithethwa benditshilo mosdathi sifundisa abantu abasanda ukuguquka, ifaniswa nomntana lo osanda ubakho, elangazelela, litshilo phaya, lathi walangazeleleni ngokwentsana amasi angawelizwi ukuze nikhule ngawo. Ulangazelela kwakho kufana nomntana, funeka ufane nomntana. uYesu Kristu ngenye imini mfundi wathi xa kuthethwa ngendaba yokhokela, wabiza abafundi bakhe wabasondeza kuye, wathatha umntana wathi kufuneka ufane
nomntana ukuze ukwazi uba ube ngumuntu omkhulu ebukumkanini bukaThixo, okanye ukwazi uba ube ngumuntu okhokelayo ebukumkanini bukaThixo. Yayingathi ke mfundi funeka ube ngumntwana, yayisithi kufanele ufane nomntana, kufanele ufane nomntana, to be like a child, and not to be childish, but to be like a child. Ube ngumntwana kaThixo, ube ngumntwana kaThixo. Le nto yolangazelelo luphawu ke loba uphilile, ngumntwana kaThixo ophilileyo. Ufuna ukutya kwakho kwakwamoya, uyalangazelela, ufuna ukutya kwakho kwakwamoya. Xa ingenzeki le nto mfundi yobulangazelele njengomntwana ufuna ukutya kwakho kwakwamoya, ikhona into engumonakalo kuwe, ikhona engumonakalo kuwe xa ungalangazeleli ngendlela yomntana, ulangazelela izinto zikaThixo, izinto zasemoyeni, ngoba sithetha ngomoya ngoku mfundi, sithetha ngento ejulileyo, sithetha ngento ejulileyo, ngento entsokothileyo ngesiXhosa, sithetha ngomoya. Umoya ke yinto engabonakaliyo. Uthi uYesu ngenye imini sicaphula phaa kuJohn kwesaa sifundo sithi uqiniseka ngosiniso. Usakhumbula mphulaphuli kuchapter 3 verses 3 xa esithi uYesu uba uthanga uzalwe ngomoya soze ububone ubukumkani bukaThixo. Le nto sithetha ngayo siyimiliselayo mfundi, ndifundisa yona, yinto yasemoyeni. Ayonto le ekufuneka uba uzame uyibala ngengqondo. Kufuneka uyazi uba yinto yasemoyeni, mayikungene emoyeni. Let it enter your spirit, mayingene emoyeni wakho le nto yoba uThixo uyamkhonza, ukhonzela into obukhule kuye, mayibe semoyeni wakho loo nto, makubekho loo nto olulangazelelo, kwenzela uba ungabikho monakalo. Funa ukutya kukamoya apho ukhoyo, funa ukutya kukamoya, soloko ukulangazelela ukutya kukamoya, soloko ukufuna ukutya kukamoya, soloko ukukhangela ukutya kukamoya. Zinintsi izinto esafundisana ngazo mfundi, kodwa kwangoku ndifuna ukunika ezisekweni zoba uhlale ungumntwana kaThixo ozazi kakuhle izinto omele wakhele phezu kwakhe, mawakhele phezu kwazo. Ezinto funeka wakhele phezu kwazo mfundi, wakhele phezu kwazo, wakhele phezu kwayo into yobuqinisekile ngosiniso lakho, wakhele phezu kwayo into yoba ulimisile ixesha lomthandazo. Xa siqhubekeka mfundi, eli thuba lokuthandaza imihla ngemihla linexesha mfundi, nexesha, lixesha elibalulekile, lixesha lokuhlamba mfundi, lixesha lokuhlamba. Eli impilo yakho iyahlambeka xa uthe wavuka kusasa uthandaze, ngoba wonke umntu isifundisi ezempilo zisifundisa ukuthi funeka uvuke kusasa uyohlamba, uvuke kusasa uyohlamba. Fundi, uyayazi le nto ndiyithethayo, uyayazi le nto ndiyithethayo. Ixesha lelokuhlamba emoyeni wakho, you are washing your spirit, uhlamba umoya mfundi, uhlamba umoya, lihlamba izono, ngoba siphila kwihlabathi elinesono. Isono sisehlabathini, nguYesu yedwa, John chapter 1 verse 29, elithi izwi lenkosi, nguYesu yedwa othwala asuse sonke isono sehlabathi, sonke isono sehlabathi. Xa uyothandaza uyohlamba sonke isono sehlabathi, xa uyothandaza uyohlamba, xa uthandaza uba ukuzithandela oku, ezanto zoba self-centered, ezanto zoba ufuna ukwenza intando yakho, uyohlamba ezazinto, uyohlamba ezazinto, uyohlamba mfundi, uqaqadeka. Siphila kumaxesha bafuna sizigade ezo nto, ungabi ngumntwana kaThixo oqaqadekileyo. Uqaqadeka ke kuhamba nento yongamameli, into yongathobeli,
into yongenzi into oyixelelwayo. Ayingomfundi kaYesu lo unjalo. Umfundi kaYesu ufundiswa uba ezi zinto mazisuke kuye, ohlukane nazo, hlukane nozithandela, uhlukane nezono, uhlukane nokuqaqadeka nengqondo yokuzidela, ingqondo yokuzidela, uhlukane nayo, ungazideli, ube ngumntwana kaThixo ozaziyo uba ndingumntwana kaThixo, uqiniseke ngaloo nto. Le nto sifundisileyo phaa ekuqaleni, uba ungumntwana kaThixo, sikufundisa uba mawuqiniseke ngosindiso lwakho, assurance of salvation, ukwenzela into yoba ukhonze, ungathandatyuziswa nto, ungathandatyuziswa mntu, ukhonze uThixo uqinisekile uba uThixo ukhonza yena, akho nto inokususa. Uhlambile ke mfundi, njengoba lisitsho namhlanje iBhayibhile lisithi langazelela amasi udle, ube sowukhula. Apha ekukhuleni ukhula uba nexanduva, ukhula nexanduva loba uyazi uba kumele ngondenza into ethile. Le nto yohlamba awuhlanjwa ngoku, uyazihlamba ngokwakho. Ezinto mfundi kuthiwa kuxela izono. Besiphaya ngalaa mini sasenibhaptiza sanifundisa ukuxela isono sakho. Ithi iBhayibhile xelelana iziphoso nithandazelane ngoba isikhungu selungisa siyeyisa. Ube nomntu othandaza kunye naye, kodwa ningabi ngabantu abalinganayo, ningabi ngabantu abalinganayo enkosini. Ibe ngumntu onamava kunawe lo uthandaza naye, ozawukwazi ukulungisa, angakukhuthazi kanti sowusona, akususe ekoneni, ngoba ungumntwana kaThixo osindisiweyo, ungumntwana kaThixo ohamba noThixo. Uyayazi uba lixanduva lakho loba usihlambe isono, usisuse empilweni yakho. Uyalazi uba lixanduva lakho ukuba wena uyisuse indaba yokuqaqadeka kuwe. Laa nto yokuqaqadeka ke inintsi xa singakholwa, abantu bangavayo, abantu benza into ngendlela umntu afuna ngayo. Xa ungumntwana kaThixo kaloku uyajika ngoku, izinto zonke zibantsha. Incwadi yabaseKorinte yesibini chapter 5 verse 17 ithi zonke izinto zisuke zabantsha, bonani ke zisuke zabantsha izinto zakhe. Kulo mgaqo esiwufunda namhlanje wakwamoya, le nto funeka ikulawulile. Xa kuthethwa ngomgaqo kuthethwa ngento elawula umntu, njengoba nalapha elizweni kukho imigaqo yamazwe. Eli lizwe linomgaqo walo. Lo umgaqo ngowasezulwini, lo ndithetha ngawo ngumgaqo kamoya. Ayinawufana kaloku le migaqo mfundi, ngoba owangaphandle ngowezinto zangaphandle, ngowezinto zenyama, kodwa apha sithetha ngokamoya, umgaqo kamoya. Yandisikelela le nto yomgaqo kamoya, ingathi ingangena kuthi singabafundi, kuthi khona into engumgaqo esikhokelayo. Umgaqo uyakhokela ke mfundi, umgaqo uyakhokela. Yonke into eyenziwayo yenziwa ngomgaqo. Isuka kuThixo le nto yomgaqo. Edeni, uThixo e-Edeni wabeka umgaqo, wathi nangu umthi osesizikithini somyezo, ze ningawuchukumisi, kodwa yonke enye ningayichukumisa imithi. Yayingumgaqo lowo, kodwa abantu bawuphula umgaqo, bachukumisa kumthi esiqhameni ebekuthiwe ze bangasityi. Namhlanje ke mfundi sifundisa ukuthi xa ungumntwana kaThixo uphila phantsi komgaqo, uphila phantsi komgaqo, uphila phantsi komgaqo. Ndiyayimilisela le nto, ndiyayigxininisisa le nto kuni bafundi. Phila phantsi komgaqo. Zazi uba ikhona into ekulawulayo. uYesu uyakulawula. Zikhona nezinto uThixo azibhalileyo ukuba zikulawule. uYesu uyakulawula, kodwa zikhona neento ezibhaliweyo ukuba zikulawule. NjengoPetros chapter 2 verse 2 wokuqala uthi masiwalangazelele njengentsane ezisandula ukuzalwa amasi angawelizwi ukuze sikhule ngawo.
Funa ke mfundi ukuthi njalo usoloko ukhuliswa ngamasi ezwi likaThixo. Apho ukhoyo kusoloko kukho izwi likaThixo kuloo ndawo. Izinto ezingaluncedo, izinto ezingaluncedo kulo mgaqo kamoya sithetha ngawo, izinto ezingaluncedo ngoba sigqibezela mfundi ixesha lokumisela umthandazo, ixesha lokumisela umthandazo. Ubona ke mfundi ukuthi kule ndawo uzabe uthandaza kuyo, awuzuba uthandaza nje, kuzabe kukhona umgaqo phaya siseko osilawulayo, umgaqo olilizwi likaThixo, iBhayibhile yakho mfundi, okanye izibhalo ezingcwele, izibhalo ezingcwele. Ngena nayo phaya mfundi, uthi xa usowuthandazile uva uba ufuna uzondla ngelizwi likaThixo mfundi, ufunde lona. Xa usivela langazelelo uthandazile, ufunde lona mfundi, uve ukuthi uyondleka, uve ukuthi uyondleka. Nazi izinto ezizokunceda, nazi izinto ezingaluncedo mfundi. Uyakudinga ntoni? Uyakudinga ntoni xa ungumfundi kweli thuba lokuthandaza? Uyawudinga ntoni xa ungumfundi kweli thuba lothandaza? Ukuze libe nentsingiselo, le nto kuthiwa yi-purpose ngesilungu, ukuze libe nentsingiselo, libe nento uyawuthi xa uphuma uthi nantsi into eyenzekileyo xa bendithandaza. Uyawudinga ntoni ukuze kwenzeke loo nto? Into yokuqala mfundi endifuna siye kuyo lilizwi likaThixo. Uzawudinga ilizwi likaThixo xa uphaya, lilo elizawukwazi ukuchazela uba yenza ntoni na. Incwadi yokuqala yesibini kanye yesibini yompostile uPawulos ebhalela uTimoti, incwadi yesibini kampostile uPawulos ebhalela uTimoti, amazwi kuchapter 3 phaa kuverse 16, lithi phaya, sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo nje, sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo nje, sikwancedela ukufundisa, ukohlwaya, ukululeka, ukuqeqesha, okusebulungiseni, ukuqeqesha okusebulungiseni, ukohlwaya, ukuqeqesha okusebulungiseni. Sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo. Uzawunida isibhalo mfundi, uzawunida isibhalo, uzawunida isibhalo, uzawunida iBhayibhile yakho. Bese nditshilo, into yokuqala eza kunceda xa uphaya kukuba ube neBhayibhile yakho. Into yesibini ezawuba lincedo xa uphaya mfundi, nantsi elandelayo. Incwadi kaHabakuk, isahluko sesibini, ivesi yesibini, ithi, wandiphendula ke uYehova wathi, bhala umbono uwukrole kakuhle emacwecweni ukuze abaleke owulesayo, ukuze abaleke owulesayo. Bhala umbono uwukrole emacecweni ukuze abaleke awulesayo, abaleke owulesayo. Chapter 2 incwadi kaHabakuk, iverse 2. Incwadi endala ke le bendifunda kuyo mfundi. Ndiyathanda ke uba ndithi apha sifunda iBhayibhile kule ndawo sikuyo, sifundisa uba iBhayibhile ingabi linge ibe kude kuwe xa ungumfundi. Ayilo xesha loba iBhayibhile yakho ingaba kude eli, lixesha elinomcelimngeni kakhulu eli kuwe, lixesha loba nomtyholi ufuna usondela akubonise ezinye izinto, angakubonisi ezi kufuneka uzibonile. Yiyo loo nto kubalulekile ukuba kubekho ezi zifundo kubantu abasanda guquka zifundiswayo njengesi sifundo sokumisela ixesha lomthandazo. Uyawufuna i-notebook, laa ncwadi ubhala kuyo amanqaku. Kuthethwa loo nto ngoku apha, bhala, itsho apha, ithi bhala ukrole emacwecweni umbono ukuze lo owulesayo abaleke. Itsho mfundi, itsho
itsho ithi bhala. Laa nto bendiyithethile ndathi kweli xesha lothandaza udinga iBhayibhile, udinga incwadi yakho ozawubhala kuyo amanqaku. Into yesithathu ozayidinga mfundi, into yesithathu ozayidinga phaa kwincwadi kaMarko, bhala mfundi, bhala lezi vesi ndikunika zona, bhala incwadi kaMarko chapter 1, sawufunda phaa kuverse 35. Uverse 35 uthi uthe kusasa kusemnyama kakhulu wavuka waphuma waya endaweni eyintlango wathandaza khona apho. Indawo yokuthandaza ozayidinga mfundi, uzawudinga indawo yokuthandaza apho uYesu uphume wayentlango kusekusasa kusemnyama. Mfundi, kusekusasa kusemnyama, kungekavuki wonke umntu, ube nelithuba elibalulekileyo loba uyothetha noThixo ubuso ngobuso. Mfundi, uzawudinga indawo yothandaza. Funeka ube nendawo yothandaza apho kungekho mntu uza kuphazamisa khona. Mfundi, uzawudinga futhi Matthew, incwadi kaMateyu, isahluko 26, isahluko 26 verse 40, isahluko 26 verse 40, incwadi kaMateyu sizafunda isahluko 26 verse 40. Amazwi afunda ngolu hlobo. Uverse 40 uthi uverse 40, uyeza kubafundi abafumane belele, athi kuPetrosi, ninjena ukungabi nako ukulinda nam nelixa elinye. Uzawudinga mfundi ixesha. Eli xesha yayingelo xesha loba uYesu afike kukho umfundi oleleyo, ngoye bashiye esithi makuthandazwe. Kodwa kuba bengalazi eli xesha okanye kwaye kwafika into ebatyhafisileyo, mfundi, ngenxa yento yoba ngelaa xesha yayinguYesu iBhayibhile, yayinguYesu iBhayibhile ngelaa xesha. Xa kuthethe yena kwakufana naxa sifunda iBhayibhile namhlanje. uYesu kaloku kuthiwa ngulizwi ekuqalekeni. Incwadi kaJohane chapter 1 verse 1 ithi ekuqalekeni ulizwi waba kunye noThixo. Ulizwi wayekhona ekuqalekeni kunye noThixo, ulizwi wayenguThixo. Mfundi, uyibambe le ndawo esithetha kuyo ngoku, yoba kuzodingeka ngexesha lothandaza. Ayilo xesha lolala mfundi, lelothandaza. Ezinto zibaliweyo apha zine. Xa uphaya udinga iBhayibhile yakho, udinga incwadi yokucholachola amanqaku, udinga indawo. Le ndawo uzawube uthandazela kuyo udinga nexesha. Eli xesha lizawube libhajethwe nguwe, lizawube inguwe mfundi olikhethileyo. Mfundi, uThixo usifundisile yonke into, mfundi, iyaplanelwa, yonke into iyabhajethelwa. Eli gama lithi budget selixhaphake kakhulu. Uba ngaba awulenzi eli xesha lothandaza mfundi, ndiyagqibezela awuzukwazi uba nalo. Uba ngaba ulenzi ixesha lothandaza awuzuba nalo. Funeka ulenze kweli xesha unalo, uthi eli ukusukela ngeli xesha uyotsho ngeli ndizabe ndithandaza. Ngolo hlobo mfundi uzawukwazi uthandaza, njengoba yonke into uyilungiselela neli lothandaza ixesha ukuze ube nalo uzawufuneka ulilungiselele. Xa ndigqibezela mfundi kwesi sifundo, ndifuna ukushiya nezi vesi phaya mfundi apho ukhoyo. Into yokuqala, kuyadingeka ukuthi ube nalo nexesha lothula. Incwadi yeNdumiso chapter 46 verse 10 iyathetha ngokuthula, ukuyeka uthandaza. Ubuthandazile, ungene mhlawumbi wathandaza mfundi, weva utshiswa ngumthandazo ngelaa xesha lokuqala, kwelaa xesha lakho lomthandazo, kodwa liyafika ixesha loba funeka ubuthule ngoku, uyeke uthandaza. Into yesibini mfundi, kudingeka ukuba uthembele lithi izwi likaThixo encwadini kaIsaya chapter 40 verse 31.
chapter 40 verse 31, lo uthembele kuThixo uyawongezelwa amandla. Liphinde lithi pha kwimizekeliso chapter 4 verse 20 to 21, funda mfundi. Lithi pha kwindumiso chapter 1 verse 2, cinga njengobufunda nje. Lithi phaya kwindumiso chapter 5 verse 3, lithi thandaza. Khumbula ezi zinto zibalulekileyo ngethuba lokuthandaza. Zimisele mfundi, yenza, ziqhelise ukwenza. Mfundi, inkosi ikusikelele. Thixo abe nawe. Sawuhlangana kwesilandelayo isifundo.